2025 kum October tha ni 30 ni, Nipi zaw ni li ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Piancilna a lian 45, a no 12 pan 15, a no 21 pan 27. Joseph in a thuson zom a, tu-in note theampo le Benjamin awng, nang zong in Joseph tahtah ka hi sia nong mu thei hi. Hih lai Egypt ngam sungah ka vang neizia le na mu theampo ka pa tungah sonta vun. Tua zawh ciang manlangin ama hi munah hong paipui ta vun, ci hi. Joseph in a suapuipa Benjamin kuai-in kap a, Benjamin zongin kuai-in kap hi. Taciang Joseph in a suapui teng khat zawh ciang khat kap kawmin ngawng kuai-in nam hi. Tua zawh ciang a suapuite ama tawh thu son tu kipan hi. Jacob tapate in a kisawl bangin ngamta hi. Kumpipa thupiah bangin Joseph in leangte le lampi a neah tu nguai an pia hi. Joseph in amate puan laina tu zong puansil khat teh pia, ahi zong Benjamin sia ngun dangka 300 le puan laina tu sil nga pia hi. Ama in Egypt ngam pan a piang na phabelte la sawmi puahkhop le antang anlum le lampi a neah tu nguai an la sawmi puahkhop ma a pa tha hi. Ama in a suapuite tha a, amate tungah lampi a kihauhiah vun ci-in vaitha hi. Amate Egypt ngam pan dingin Khanaan ngam a pa Jacob innah cia kik uh hi. Amate in a pa tungah, Joseph nungta lai hi, ama sia Egypt ngam theampo uhpa hi, ci-in son hi. Jacob in lamdang sa mahmah in um zo ngawl hi. Ahi zong Joseph i kam vaithah teng a son ciang le ama Egypt ngamah a paina tuin a kipuah leangte a mu ciang a pa ingliangin a omna teng veng hi. Joseph in a suapuite khat zawh ciang khat kap kawmin ngawng kuai-in nam hi. Piancilna a lian 45, a no 15. Pathian in puapha hi. 1930 kum a sawng lai-in Crewe McVicar in pangtung silna in a kizang thei laidal nam khat vawt hi. Tua hun lai-in innte a tamzaw sia suang meihol tawh mei kithut a, pang theampo inn cing bang hi. Crewe i a vawt sia kizial thei a, nin bang theampo hup thei hi. Tua nin thiansuanna laidal sia tua hun lai-in minthang ngawl hi. Ahi zong kum 10 val zawh ciang sangsia khat in Crewe i laidal sia a tan inndoi sungah lungdam vawt hun inndoi zepna vanin zang hi. Tua hun pan kipanin company thah khat hong piang a, Rainbow Craft sangun khutthiam van ci a, pangsilna laidalte patangte thiamthiam van Play-Doh in kipuapha hi. Pathian in mihingte a tu a nasia zaw vawt theihna lampi nei hi. Lai Thiangtho tangthu sungah Joseph thu i ciamtehteh a, ama i puansia mialci namcin puansil kici hi. A tangval no lai-in ama sia tucing khat hi lel a, a suapuite in sila tuin zuah uh hi. Ahi zong Pathian in hahsatna tam mahmahte kantansah a, ki-uhna sungah a sang belin koi hi. Hai ngawlin Joseph sia Egypt te theampo i uhpa tuin kipuapha hi. Ahi zong Pathian i Joseph a sapna sia vangliatna hi ngawl a, a suapuite maw a maisahna tawh a piah thuthiamna sia ahi hi. Thu khat pan ngaihsun leng eite sia a kivawtkhialte i hi hi. Tapa khat i thuthiamna tungtawnin eite a thupi zaw in hong kipuapha i hi hi. Tuni na nuntakna sungah a nasia zaw tupna sia ngaihsun inla, eite tungah Jesu i hong vawt bangin midangte tungah thuchiamna i hawm tuh phawk tawng. Pathian in na nuntak khualhawhna koi bangin hong ngelsak ziam? Joseph i nuntakna panin bang a ettehhuai la thei tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, kei nong sap na thuchiamna ka mangngilh tha le hong phawksak kik in a, midangte tungah a hawm thei tuin hong hutan.